kuste. Tava nii-öelda olukorras tehtud seadusandja tahte vastu tullakse välja sellise aspektiga kogu aeg, et tõlgendatakse põhiseadust seadusandja enda vastu, on täielik jama, sellepärast, et sellega võib panna seadusandja positsiooni täieliku, mängida täieliku sellisesse noh, patiseisu. Niimoodi, et meil on põhimõtteliselt kaks institutsiooni, mis teineteisele vastanduvad Eestis kogu aeg. Seadusandja, ehk siis Riigikogu, parlament ja president, mis lihtsalt ei kuuluta välja neid seadusi. Kui selline jonn hakkab Eesti Vabariigis pihta, siis tegelikult see räägib sellest, et meil on Ma dysfunktsionaalne naersi riik. äkki. Me ei ole võimeline riigina toimima sellisel viisil. No me oleme ju seda nii palju kordi siin öelnud, aga tuleb öelda ikka jälle, et tegelikult presidendi institutsiooni sellise kujul Eestil ei ole vaja. Ja see järjekordselt tõestab seda. Ja. Seda ei ole vaja. Mitte üldse pole sellist asja vaja. Näiteks see sama funktsioon, mis praegu siin teostub moonutatud kujul, saaks olla täidetud vabalt õiguskantsleri poolt. Õiguskantsler leiab, et seadus on põhiseaduslik vastuolus, ta pöördub Riigikohtu poolt. President ei ole vaja seda rolli täita. Seda enam, et presidendil pole juriidilist kõrgharidustki. Ja tal ei ole isegi õigusnõuniku, nagu on palju kordi välja tulnud. Tal on teatavasti kliimanõunik ja kodaniku ühiskonnanõunik, pseudokodaniku ühiskonnanõunik tegelikult, kes on aidanud seda Soorose fondi üles ehitada või Soorose fondi abil seda kodaniku, mis on siis mittetulundusühingute ja sihtasutuste liitumis. Sisuliselt on Soorose fondi käepikendus, aga tal ei ole juriidilist nõunikku. Nii et kuidas ta saab üldse sellist hinnanguid anda, eks ta siis ostab seda juriidilist nõu kuskilt sisse mingisugustelt advokaadibroodelt, eks ole, kellel on ka mingi jumal teab, millised huvid mängus seal ühelt või teiselt poolt. Aga jah, see tõestab järjekordselt, et seda ei ole vaja. Mida see veel tõestab, on see, et president kangesti kiheleb tegelema parteipoliitikaga. Eks ta tahab ise sekkuda parteipoliitilist soovad. Partei poliitilistesse otsustesse, ta ei taha austada võimude lahususe printsiipi, nagu sa juba osutasid, eks ole, et seadusandja tegeleb seadusandliku võimuga, president tegeleb oma ülesannetega, mis tal põhiseadusest tulenevad. Ja, aga samal ajal ei taha ka kandideerida valimistel. Ivan Makarov hiljuti kirjutas sellest ühes oma kolumnis, mis objektiivis kavaldatud sai, et presidentil tuleks tegelikult ka minna Riigikogusse, kui ta tahab tegeleda seadusandliku võimu teostamisega, aga sellega on see probleem, et sinna pead see valituks saama, et see väike takistus, et nagu me kõik teame, meie päris määrata sinna ei saa niimoodi, nagu presidendiks. Jah, et nagu siin meie presidendiga praegu see hetkel on, et lihtsalt parteide tagatubade poolt määratakse ära. Aga tõepoolest, ma tea, kui nüüd ka selgeks ei saa see, et see president lihtsalt jõhkralt ületab oma võimu piire pidevalt, ja jultunult, üha jultunumalt kus juures, ja. Siis ma ei tea, kuidas see selgeks peaks saama. Ja vahepeal käis siin läbi mingisugune artikkel ka, et Kaljulaiul on head väljavaated saada tagasi valituks teiseks perioodiks. Ma mõtlesin küll, et no tuled aevas appi, et ühelt poolt see valitsus praegu ei suutud kokku leppida sellest ja sen on kivi selgelt Isama kapsaajale, et taastada, seada sisse riigipea otse valimised. Eks Isama tõttu jäi see tegemata, kuna Keskerakond, noh, vähemalt retoorikus on varem seda toetanud, EKRE on ka toetanud, toetab siiamaani, aga Isamaa ei toetanud. Et see ei tegemata ja kui nüüd veel tegelikult lastakse asi nii kaugel, et see sama president valitakse tagasi, no siis ma küll ei oska austada mitte midagi selle olukorra kohta öelda. Seda võiks kommenteerida mitmel viisil ja eelkõige on siin käinud jutud läbi sellest, et Isamaa ise on muuseas Kersti Kaljulaidi valimise taga või vähemalt osa Isamaast tahaks, et Kersti Kaljulaid uuesti valitakse. Et kui vaadata seda, et mida nagu Kersti Kaljulaid on teinud, siis ja kuidas näiteks ka Urmas Reinsalu on praegu kommenteerinud seda Kersti Kaljulaidu otsus, siis võib küll ütelda, et ma loodan, et Isamaa sellist jama ei tee, et ta Kersti Kaljulaidu toetaks. Aga mis siit veel muuseas välja tuleb, on see, et kui rääkimata sellest, no esimene punkt võibolla, mida öelda seda, et tegelikult, kui me läheme nagu tõesti nagu kooselu seaduse juurde, siis on meil siin tegu ju millega. Meil on tegu selle seadusega, millel puuduvad rakendusaktid. Põhimõtteliselt me oleme siin vaielnud pikalt ja laialt, aga põhimõtteliselt on täiesti kaitsta positsioon, et kooselu seadus ei ole vastu võetud, ei ole jõustunud, kuna ta vastu võetud, jah, see põhiosa tähendab, aga ei ole jõustunud, kuna
puuduvad kooseluseaduse rakendusaktid. Ja kooseluseadus jõustub ühes rakendusaktidega, nii nagu seletuskirjas öeldakse. Seaduses endas öeldakse, nii ka on mööda läinud juba sellest. Ja võibolla peakski meenutama, et meile ammu rääkida sellel teemal, aga kooseluseaduse paragraf 26 ütleb selgelt, et kooseluseadus jõustub 1. jaanuaril 2016 koos rakendusaktidega. Nii, ja rakendusakte ei ole. Ei ole. Nii, ja nüüd äkitselt president võtab siis mingisuguse pooliku seaduse, mis on tegelikult täielik seadusandja praak. Me võime ütelda, et Eesti Vabariigi seadusandluses ilmselt ei ole olemas niivõrd totakat olukorda, et meil on põhimõtteliselt võetud vastu seadus ilma rakendusaktid, et kus ka siis läbi rammitud, kus ka siis need, keda see peaks puudutama, ehk siis see mingi homokogukond või kuidas seda nüüd iganes nimetada, ei tea, kas neil on see kooseluseadus või ei ole, ja siis nad pöörduvad seal notarite poole ja saavad sealt mingid hinnanguid põhimõtteliselt, et okei, see selleks, aga mida me nüüd näeme siin on see, et põhimõtteliselt president juba käsitleb kooseluseadust kui mingisugust vastuvõetud seadust. Olukorras, kus see tegelikult on juriidiline praak ja kus see tegelikult ei ole jõustunud. Nii. Aga ma lisan siia ühe asja veel, kui see lubab, mis ta vahe. Ja. Ise, kui ta oleks jõustunud. Ja. Aga nüüd ma tulengi teise täpselt, nüüd ma tulengi teise asja juurde, et nüüd me näeme täpselt seda, mida me kooseluseaduse argumentatsioonis kogu aeg rääkisime, eks ju, et nüüd äkitselt tuleb president välja ja käsitleb põhiseaduse vaimus kooseluseadust kui abielu, võrdselt kui de facto abielu, nii. Kuidas see nüüd siia tuli siis? Mis see nüüd on? Et põhimõtteliselt võetakse abielu ja perekonda käsitlevad punktid ja siis lükatakse see lihtsalt nagu kooseluseaduse konteksti ja tuuakse välja argument kooselu või põhiseadusele tuginedes, miks seda seadus mitte välja siis seda välisteenistuse seaduse muutmise seadust mitte välja kuulutada. See on nüüd nagu hea näide, kuidas on, segatakse need kaks asja ära niimoodi, eks ju. Kooseluseadus ei mõjuta abielu, ei, see ei ole abielu. Aga nüüd äkitselt aastal 2020 president käsitleb mitte vastuvõetud kooseluseadust, mitte jõustunud kooseluseadust põhimõtteliselt abieluga võrdsel alusel ja põhjendab seda põhiseadusega. Mis nende punktidega, mis käsitlevad abielu ja ainult abielu. Nii, segadus, mis sugune. Kooseluseaduse abielu. Eks see kõik tõestab seda, mida me oleme alguses peale rääkinud, et kooseluseaduse läbisurumine ei ole suunatud mitte millelik muule kui abielu ümbergi määratlemisele. Perekonna mõiste ümber määratlemisele, et taandada sellest, et perekond baseerub mehe ja naise ühendusel, mis on eluandev, eks ole, selles mõttes vastastiku komplementaarne. Ja abielu mõiste ümber määratlemisele, nagu see perekonna seaduse paragrafis üks on, et kuna seda ei suudeta saada kohe, et muuta abielu ära, siis paljude teiste riikide eeskujul on lähtunud tagaukse kaudu, et teeme mingisuguse väärtmoodustuse, ütleme, et ei, see ei ole abielu, see on hoopis teine asi, eks, aga siis tegelikult vaikselt suuname sinna kanti, et need kaks sulaksid kokku ja moodustaksid ühe sama asja, lihtsalt moonutades eelnevalt abielu mõiste tähendust. Ja mille kaudu me seda näeme? Paljuski oli ju kooseluseadus juba selline kopeeri ja kleebi või copy ja paste meetodil tehtud asi perekonnaseaduse pinnalt. Täpselt samasugune regulatsioon olulise osas. Ja, nii et see pandi teine silt külge ja arvati, et inimesed on nii rumalad, et nad ei saa aru, et tegemist on selle olemasoleva mõiste ja normi moonutamisega. Ja muidugi, mis on huvitav nüüd, rääkse mainisid siin Isamaad ja Reinsalu, et Reinsalu on väga tabavalt kommenteerinud seda president Kaljulaiu avaldust ja ei jõua küll pikalt seda tsiteerida, aga siin esiteks muidugi Reinsel ütleb seda, et tegemist on selgelt võimude lahuse printsiivi rikkumisega, parlamendi pädevusse sekkumisega, poliitilise võitluses on tegu poliitilise otsusega ja presidenti langeta meil poliitilise otsuseid. See ei ole teie asi, proua president, ongi kõik. Aga mis on veel huvitav, on see, et Reinsel toob välja, et see sama president ise on kuulutanud välja eelnevad välisteenistuse seaduse muudatused, kus on need samad normid sees olnud, mille kohta ta nüüd ütleb, et need on vastuolus põhiseadusega. Et on eelnevalt ise seda tunnustanud, ma võin siit korraks siteerida. Nii kuulutas ta oma otsusega number 12 2016. Aastal välja välisteenistuse seaduse muudatused, kus oli samuti juttu eksklusiivselt diplomaadi abikaasast ning uuesti tegi seda president oma otsusega number 98 2017. Aastal täpselt samamoodi kuulutades välisteenistuse seaduse abikaasat puudutavad sätted välja. Põhiseadus on sama,
president on sama, ainult viimane presidendi otsus on presidendi enda varasemate otsustega vastuolus. Et asi lõbusam oleks, nii on tänase Kersti Kaljulaiu loogikaga vastuolus ka tema enda otsus number 572 selle aasta maist, millega ta kuulutas välja maareformi seaduse muudatused, kus sisaldus samuti teatud õiguste puhul üksnes abikaasa ja sugulase mõiste. Tsitaadi lõpp. Ja ma tsiteerin ühe koha veel siia juurde. Kokkuvõttes on presidendi otsus poliitiline, selge eesmärgiga tõsta päevakorda kooselu seaduse rakendamine ja seeläbi abielu mõiste muutmine ning kasutab ulatuslikult juriidilise aktivismi argumente. See juhtum ei jää viimaseks ning on seetõttu kinnituseks praktilisest vajadusest selguse huvides tagada abielule põhiseaduslik kaitse, nii nagu seda pani ette Eesti Kirikute Nõukogu. Ja sama seisukohta on siin vahendatud ka Isamaa esimehelt Helir-Valdor Seedrilt, kes ütleb, et selle otsuse valguses on selge, et tuleb astuda konkreetseid samme abielu institutsiooni kaitseks. No, selle peale võib ainult aamenit öelda. Selle pärast seda abielu põhiseaduslikku kaitset ongi vaja, et sellise juriidilise aktivismi kaudu, nagu president Kaljulaid siin üles näitab, või kohtuliku aktivismi kaudu, nagu kohtud on üles näidanud ja ilmselt tahavad ka edaspidi näidata, et liikuda homo abielu seadustamise poole. Ei saaks abielu tähendust moonutada. No, Kaljulaidi tegevust võib hinnata lihtsalt põhimõtteliselt ülbena ja kahjulikuna Eesti riigile ja Eesti kodanikele, et kui president senini on teostanud oma võimu eelkõige siis rahva ärritamise kaudu, kui me räägime eelkõige siis Toomas Hendrik Ilvesest, mõnitamise, ärritamise ja rahvale peale sülitamise kaudu ja nende veendumustele peale sülitamise kaudu, mis puudutas just nimelt ka toona seda kooseluseaduse jura ja kõike muud, president teatavasti häbenes seda, et inimesed Eestis kaitsesid seadusandliku staatus kuot ja perekonna mõistet. Temal oli see suureks häbiks. Ma mäletame seda. Siis, no, õnneks on siis tänapäeval, jaa, seda kindlasti. Aga nüüd oleme siis näinud seda, et kuidas Kaljulaid on tegelikult astunud siit kõva sammu edasi, olles mitte valitud sinna, on ta põhimõtteliselt presidendi toolil hakanud teostama sellist juriidilist aktivismi, seadusandliku aktivismi ja mitte enam siis nüüd lihtsalt oma kõnede ja oma mingite muude sümboolsel tasandil tehtud otsustega ja väljaastumistega, vaid nüüd reaalselt juba sellele, et põhimõtteliselt seadusandja tahe ei jõuaks seadustesse vormituud, sest ta kasutab seda oma vetoõigust otseselt valedel alustel. Ja see on juba väga tõsine küsimus. See on väga tõsine küsimus. See on nüüd kahjulik Eesti riigile. See ei ole enam see küsimus, et me vaatame kuskil mingisugust juttu ja ütleme, et oleks võinud paremini öelda või oleks võinud seda mitte teha. See on nüüd konkreetne sekkumine seadusandja tahtesse, mida seadusandja tahab, et Eesti Vabariigis seadustena kehtiks, mida Kaljulaid ei taha. Väga oluline eristus siin pärast, et nii palju peab Ilvese tunnustuseks ütlema, et ta võis küll teha avaldusi ja rääkida kõned ja sellise asju, mis olid nagu kohatudeks. Aga ütleme juriidiliselt ta sellisel viisil, nii palju kui mina mäletan, küll oma võimu piire ei ületanud. Ma ei tea ka, et kas ta vist midagi, ei olnud, ei, no tähendab, tal oli ka muidugi, tal oli ka muidugi valitsus seal, mis oli Ilvesele meelt mööda, et oli Ratase valitsus ja kes seal oli, et no, sotsi valitsus. Ja siis oli sotsi Ratase valitsus, Taavi. Aga siis oli Taavi valitsus, kes ei teinud mitte ühtegi vala otsust kogu oma valitsuse aja jooksul. No, peenelestus. Natukene võib-olla midagi, aga kõik oli puhas kuld, nagu Taavi hiljem tunnistas Eesti rahvale. Et noh, sellises olukorras võib-olla presidendil ongi kerge, ei ole vaja midagi teha, et nii puhast kulda lihtsalt kirjuta alla ainult. Jaa, aga ütleme, mida iganes me nüüd siin veel ei räägiks, üks asi on selge, et presidendi institutsioon tuleb likvideerida. Ei, absoluutselt. Presidendi institutsioon tuleb ära kaotada. Ceterum censeo, et nii nagu võrdeõiguslikkuse voliniku institutsioon tuleb ära likvideerida, siis presidendi institutsioon on tõestanud ennast kahjulikuna selles küsimuses praegu. Reaalselt on meil tegu tegelikult, kui nüüd hakata analüüsima seda olukorda, siis põhiseadusliku kriisiga. Sest üks põhiseaduslik institutsioon töötab teisele põhiseadusliku institutsioonile vastu. Ja see on nüüd
tegelikult pretsedent Eesti taasiseseisvunud ajaloos ja nüüd tuleb hakata küsima, et mis siin nagu reaalselt toimub. Et seda oleks väga huvitav nüüd hakata analüüsima, et kuidas sellest nüüd üle saada. Ja võibolla minu üles, kui see olekski see, noh, ajakirjanikud loomulikult ei seda ei tee, sest nad on kõik liberaalid ja neile meeldib see president Kersti Kaljulaiu tegevus sõltumata sellest, et see on vastuolus põhiseaduse alusprintsiipidega ise. Aga poliitikud küll, nüüd tegelikult see retoorika võiks olla väga selge, et lihtsalt mitte sellist asja enam aktsepteerida. Mm-hmm. See president tegelikult peaks tagasi astuma. Normaalses riigis, kus austatakse võimude lahususe printsiipi, peaks tagasi astuma sellise asja peale, sest see on ilmselgelt vastuolus presidendi ametipädevusega selline tegevus. Ja kui inimene ei saa aru, mis tema institutsiooni pädevus on, mis need piirid on, kus raames ta saab opereerida, no siis on lihtsalt väga kahju, aga ta ei saa seda ametikohta täita. Yeah. Ongi kõik. Sama hästi nagu kui peaminister hakkaks, ma ei tea, kirjutama ette siin parlamentile, mida ta muidugi teeb ka. Teame kooseluseaduse tühistamise päevil, kuidas Ratas sekkus selle eestas parlamendi liikmeid läbi ja ütles, et ärge hääletage poolt, muidu meil koalitsioon sotsidega ei püsi ja nii edasi. Aga sellegi poolest, kui inimene ei saa aru oma võimupädevuse piiridest, siis ta ei saa selle võimupositsiooni peal lihtsalt edasi olla. Jah, nende tõdemustega võime ilmselt selle fookuses saata lõpetada presidendi institutsioon. Tuleks tervikuna likvideerida või teha valitavaks rahva poolt ja Kersti Kaljulaid peaks tagasi astuma. Aitäh teile kuulemast ja kaasa mõtlemast. Thank you.